I, D Gangmei, release the Zeliangrong Pui booklet, Where Dialects Meet, Inpui, Liangmei, Zemei, Rongmei. Tamenglong Autonomous District Council tuang uza nunc guay rui na, mei booklet ha, akai English khou ne, buzzer language khang de, nap tu tha tu puni, akai ze la nap tu tha twmei tei akai ze la nai puni, Ruanglat ni nai puni, Inpui lat ni nai puni, English khou tuang ra, language padeih. Mei ha aniu guay ganv khang khat tei, kai Zeliangrongmei nunc guay, kai Zemei tei ariu puni, Liangmei tei ariu puni, Puimei tei ariu puni, buzzer language na the, thangc khu thei dei twmei na sin sa thay kha, bek gay gaymei ni ti gang lo twmei. No, I appeal to all those Zeliangrong brothers and sisters. This book is a combination of Zemei, Liangmei, Rongmei, and Inpui. It's a buzzer language for communicative purpose. So this is a first edition. If there is any flaws, any improvement to be made, or any suggestion, or any contribution you want to make, you are free to contact us. We have put all the numbers here, email. 94 tangmei, Haipou Jadonang ta ningtowmei tuang program khou, mi pi tuang Zeliangrong Pui twmei tuang dialect tei, aniu Teachers Association rui na script hei tiiloumei tuang the, tiiloumei tuang script tiiloumei tuang tei, aniu region mei chakhwang swmei, Hills Area Committee tuang chairman D Gangmei, MLA 54 Nungba AC tuang kamei rui na kaguayna karit laa lana mi tuang book hei nam palou tuang the, kumna sei kamei rui release swlou mak khang tei ni, mpeyna thangc ku the twmei aniu Teacher Association rui tang rui kum saloumei tuang the, thangc ku the.